Sitä olikko tervitukset, arvoisat valkoisolentit ja tere tulemasta valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Riitta. Ja tänään on suhteellisen lyhykkenä video. Nimelt minä tekin just iseseisvuse testi ja tulemuseks oli positiivne. Ja kordan üle, ma tegin iseseisvuse testi. Ja tulemuseks oli positiivne. Ja kõigile teile teadmiseks, iseseisvuse sümptomiteks on see, et sa oled autonoomne iseseisev inimene, siis selle sümptomiteks on kõigepealt esiteks kriitiline mõtlemine, teiseks võime asju küsimuse alla seada, kolmandaks enda keha ja tervise eest ise vastutamine, vajadus rääkida oma enda tõde, ja vajadus oma tõe järgi elada. Viiendaks, türannia vastu seismise vajadus, võime ja vajadus. Kuues, vajadus oma laste eest võidelda või kõikide laste eest. Ja seitsmes, sotsiaalne distantseerumine maatriksist. Ja sina saad ka vaadata, kas sul on need kõik punktid täidetud. Ma loodan, et te läbite kõik samamoodi testi tulemuseks positiivne. Nii et sellised kerge huumoriga tehtud video täna ja soovin sulle ilusat päeva. Kohtumiseni Valguse kanalil.